określenie na królika też jest truśka. Truśka, no. Słyszał, żeś takiego, to się tu tak, albo nie bardzo. Kanikle różne, Ja? truśka, nie? No ale... Hazołki, nie? Witam was Rostomili, zaś jadymy, co my już we Krysie Kandżyńskim, a jadymy penetrować dorf Ryńsko-Wieś. Tam trafimy się z Janem Sotorem. Powiedział, że mu wybier pora dorfów najbardziej zwiedownych, bo w gminie Poranoście, no toż wybrał 4 dorfy. I jemu dufom co richtig stykną te 4 dorfy, że nawet nie kukał na inkrze, trafimy się i te 4 dorfy pokorzymy. Toż jadymy dalej, a łońskiego tydnia w zeszłym tydniu, no neblik go do, co się go do łońskiego roku, łoński rok, no ale zeszły tydzień, no toż, a łoński tydzień nie, no toż go do zeszły tydzień, poprawią się. Byliśmy we Czyszkach, też tutaj we okolicy, ja. Ten film fajniście idzie, toż myślę, w to jeszcze nie widział, berci się kuknąć tam, bo tam żech się trafił ze Alojzem Ketzlerem i trochę tam osprawił. No, długi film, no ale jak ktoś interesuje się richtig Śląskiem, to werci się. Dobre, Rostomili. Jadymy dalej, za 24 minuty trafimy się już ze Sotorem. Ryńsko-Wieś, po niemiecku Reinsdorf, to gmina wiejsko w okresie kandżyńsko-kozielskim. W której kwateruje ponad 8,000 personów. Sam dorf Ryńsko-Wieś wspominany je po raz pierwszy w 1286 roku. Do gminy u okrom Ryńskiej wsi przynależą dorfy Bytków, Pikał, Dębowo, Dębowa, Długomiłowice, Langleben, Gerałtowice, Gieraltowic, Kamiunka, Kamionka, Komorno, Komorno, Łynszce, Lęszyc, Mechnica, Mechnic, Naczysławki, Klein, Nimsdorf, Poborszów, Poborszał, Pocienkar, Pocenkar, Pokrzywnica, Neselwic, Radziejów, Juliusburg, Większyce, Wiekrzyc. W cenzusie wszechobecnym z 2021 roku 15,83% personów, którzy kwaterują we gminie Ryńsko-Wieś, zadeklarowało śląską narodowość. W Abstimmung ze 20 marca 1921 roku 87,5% mieszkańców samego Reinsdorf welowała za Niemcami. We wszystkich dorfach okrom Pikał wygrywała niemiecką opcję. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien. Place te leżą kole 70 km na zachód od Katowic. No w końcu są my z Jankiem, to co żech zapowiedział. Witam cię, Jerzech Fezrot, co żeś mnie tu sprosił. Ja się cieszę, żeś tu przyjechał, nasze piękne strony, bardzo spokojny. Napoczynamy we twoim zegródku we Mechnicy, prawda? Mechnicy, ja. Gmina Ryńska Wieś. Dzisiaj będziemy opowiadać o gminie Ryńska Wieś, no i pora Ryńska Wieś, albo po śląsku Ryńsko-Wieś, no, jako się to mianuje? Też tak może być. Ryńsko to Y... Ale to jest niemiecko nazwa, nie niemiecko nazwa. Reinsdorf. Reinsdorf. Jeśli przejeżdżał, na pewno coś widział. No ale chyba nie było po dwóch. Jest. Było po dwóch? Tych? I co ciekawe, wydawało mi się, że tu jest. Mechnica, Mechnica. Co ciekawe, według spisu oczywiście też ponad 20% Ślązoków się posługuje językiem, też sam pochodzi, więc mogłoby być nawet trzyjęzyczny w tym momencie. No genau, no durś czekamy na to, obejrzymy. Mechnica, pierwsze zmianki w 1243 roku, żech czytał. I tu macie w ogóle tak w okolicy, posługujecie się dialektem prudnickim, nie? No, mieszanka. No tu jest mieszanka u nas. Buchciąże, coś tak, że to coś, ja czytał w Wenecu, co tu jest odmiana buchciąży. Na czym to polega? Jak wy godocie?
No my całkiem inaczej godamy na pewno jak przy Opolu. Przy Opolu wiadomo są secołki. Przy walcach też gadają inaczej, są praktycznie po sąsiedzku. Tam my byli, kuknicie se, kto nie widział Uńskiego roku z Alanem, nawet Alan, on też inaczej gadał, a my są praktycznie sąsiedzi, my są wioska obok, ale co ciekawe, to już inny powiat, inna gmina, bo sam już od zawsze była granica pomiędzy Stradunią a Mechnicą, zawsze była granica pomiędzy księstwem kozielskim, a tam było opolskie już, nie? Według starej granicy, tam jest taka kapliczka i to jest, od zawsze już była granica, nie? No i 1243 tu były wpływy bożogrobców z Miechowa. Moje podejrzenia są takie, że tu po prostu, tu był Raubritter, tu żył w tej wsi Raubritter i po prostu osadnicy niemieccy, tak typowo ulicówka, Mechnica, po prostu Raubritter dostał tu ziemię, wybudował sobie tam jakoś, może być, że jakoś swoja wieża obronna, takie jakieś budowali, nie? No i po prostu przyszli osadnicy niemieccy i założyli ta wioska, nie? A Raubritter, wiadomo, bożogrobcy z Miechowa, oni się wywodzili też z wypraw krzyżowych. To był czas wypraw krzyżowych. No i prawdopodobnie ten Raubritter mógł być też właśnie wypraw krzyżowych. No i tu był przede wszystkim też główny szlak handlowy, znaczy jeden z głównych szlaków handlowych wzdłuż Odry, nie? I tu wiadomo miał co robić. Tak samo tam był na początku wsi, tam był ten Zollamt, nie? My ostatnio w internecie właśnie, my trochę dyskutowali z wójtem, którego też pozdrawiamy. Bardzo, bardzo fajnego człowieka, Ślązołka i historyka. No i sam było co robić. Sam te wsi, można powiedzieć, sam był dostatek, sam była jakaś gospoda. U mnie była sam poczta. To już wiadomo czasy późniejsze. Tu było naprawdę, tu się wiele działo w czasie II wojny światowej. O tym wszystkim będziemy jeszcze rządzić, nie? Na razie... Długo do Ciebie, jak ją zeszły tydzień też z Kecledem, że się trafił, to też go do rządzić. No my na wschodzie Górnego Śląska godomy godać. Tu się rządzi, tu się nie goda. Tak, to są takie różne różnice, tak na pewno to pewno, że inaczej godą, a ja już zajada do Opola, czy do Prudnika, czy do Gogówka, nie? Prudnik już nie do końca, tam też inaczej godają, nie? Ale to są Ślązołki, pomimo tego, że... Ślązołki, nie Ślązoki. Ślązołki, te różnice, nie? A Byniewa czyś już był w Chrzelicach, tamte strony Racawiczki. No w Szczeleczkach żeś był. Potem zależy, czy się oddali. Racawiczki, Szczeleczki, tam już w ogóle inna gołtka. Właśnie jeszcze bardziej Gogowiecko, tam całkiem większą jeszcze wymowę, tam helczą ludzie, nie? To w ogóle jest całkiem co innego. Widzicie jakie śląskie rostomajty. No tyś już zwiedził, no bardzo, bardzo dużo części, to już masz to porównanie, bo już powoli, już ta nasza część tu zachodnią. A widzicie, sam, pomimo tego, że sam jest, można powiedzieć, mniejszość niemiecka, to wcale to nie jest tak, że sam jest Ślązoków bardzo dużo, wielu zakamuflowanych, wielu niezakamuflowanych. Jest niezakamuflowany akurat, ale no tak to wygląda, my sobie sam dość trzymiemy do kupy, ale co mnie smuci, dużo dzieci już, to następne pokolenie Ślązoków teoretycznie z rodowodu już goda po polsku, nie? No tak, nie, no wszędzie tak. Choć ja zeszły tydzień był tam we gminie Czyszki, to że na ulicy słyszał bajtle, co gadają po śląsku. No oczywiście. Fez rot. No już kiedyś to bajtle wszystkie gadały po śląsku. A teraz wiadomo, jak ktoś pochodzi z śląskiej rodziny, powinien gadać po śląsku, a już nie goda, no niestety taka jedna nauka. Taki przyszły czas. No i słuchajcie, ja się tu jeszcze czym ja się zajmuję? No moim gospodarstwem takim małym, samą trochę munczelotki, którą zaraz też pokorzymy, no ale czym się jeszcze zajmujesz tak społecznie, Młode Ślązoki, to my współpracujemy z Alanem przy różnych projektach. Bardziej my współpracowali, bo wiadomo, to też przede wszystkim na pierwszym miejscu jest zawsze chałupa, rodzina, nie? A potem jak jest czas, no to jest czas na te różne aktywności, że jak wiadomo mamy studia, to nie było na to co teraz przez te ostatnie 2 lata trochę zatraciło. Jak mu okazja, czy na Marsz Autonomii, jada do tam Marszna Zgoda, żeby ja się aktywizuję festy. Też różni ludzie są w naszych środowiskach śląskich. Ja bardziej mam pojedynczych kolegów. Nie należę teraz do żadnej organizacji. Do Młodych Ślązoków nie? No my współpracujemy, to jest nieformalne. To jest nieformalne. To jest nieformalne. Ty żeś też hodowca królików, Na zaczątek może się zapytam, bo ja słyszał po śląsku określenie na królika też jest truśka. Truśka, no. Słyszał, żeś takiego, to się tu tak, albo nie bardzo. Kanikle różne, truśka, nie?
Hazołki, nie? No, hazołki to bardziej zające, nie? Też tak godanie, ja? Różnie, no. Ale truśki, truśka, nie? A ty godasz jednakoż króliki, albo to jest tak, co by do reklamy? Wiesz co, te króliki są hodowane można powiedzieć, półprofesjonalnie. Bo wiadomo, to jest jeszcze hodowla amatorska. Ale to są króliki wystawowe, nie? To są króliki wszystko wystawowe. Teraz to mają te sorty, widzę tu są. Dwie rasy, nie? Biały nowozelandzki i czerwony nowozelandzki, nie? Ale śląskie to są króliki. Ja, nowozelandzkie, ale są, co ciekawe, to są króliki, bo z tego bazuje. Na Śląsku jest tyle dobrze, że u nas można się znaleźć takich hodowców, którzy już 20-30 lat mają daną rasę, nie? Aha. I na przykład te białe króliki, akurat to jest samiec. Samce są przeważnie sprowadzane do hodowli z zewnątrz. To jest akurat rodowód niemiecko, bo ja pięknie stanę teraz. Ja. Rodowód niemiecko-słowacki akurat, ale moje samice, bo ja głównie bazuję na swoich samicach. Ja mam już od 2-3 lat swoje samice ze swoich linii i one już pochodzą spod Gliwic, od tego hodowcy, co miał 35 lat, już teraz zmarł, mi się właśnie dużo chycił o niego wtedy samic. A te czerwone nowozelandzkie to pochodzą też od jednego hodowcy z Nędzy, który też już kilkadziesiąt lat ma te króliki. No to są jednak, to jest najlepsza metoda, bo przede wszystkim te samice są sprawdzone, nie? No i po prostu dobierą no i potem jeździmy po wystawach. Ja akurat nie miałem teraz ostatnie lata dużo czasu, żeby jeździć po wystawach, przeważnie 1-2 w roku, nie? Tych wystaw jest bardzo dużo, w okolicy 7 do 9 do 10 wystaw na jesień, nie? A wiele tych trusiek tu masz? Tych dorosłych chyba jest 30, no i 70 młodych, nie? Teraz na tym stanie 70 młodych. I sprzedawacie też? Ja. I samic, stado samic jest chyba teraz po 8 było, albo 10 białych, chyba 8 czerwonych, coś takiego. No i wiadomo, też już dąża do tego, żeby być zameldowany jako firma reprodukcyjną, czyli każdy królik będzie ewidencjonowany przez ministerstwo i po prostu by podlegał już, by miał inną nazwę hodowli, żeby to będzie powiedzieć, to już bardziej profesjonalne, nie? Hodowanie. No to trzeba wymogi spełnić, to trzeba formalne i zwierzęcy, dobry materiał i dobre warunki. Nie? No warunki, no to jest dziennie robota, nie? To jest dziennie przy tym robota. Tak, no ale też pasja, nie? Twoja widzę. To jest pasja, no to już wiele lat, to się trzeba było samemu nauczyć tego, nie? To jest akurat bardzo dobry królik, niemiecko teraz mamy już pierwsze mody po nim. To jest królik sprowadzony. On jest bliski ideału z tego względu, że pięknie stoi, ma piękną głowę. To co się królik charakteryzuje, fajne musi mieć budowa, tu musi mieć fajnie równo, bez kości. Uszy, wiadomo, tym uszy już mu idą tak jak hobbyjoda, na niego, bo ta maska głowy mu się już rozrosła i po prostu te uszy mu zaczęły trwać 2 miesięcy już iść na boki. A głowa jest bardzo wielka. To jest królik, można powiedzieć, prawie idealny. On miał 96 punktów. A stoja? No, 96 to już jest poziom czempiona, ale miał wtedy wylinka, czyli miał te pół punktu za ta wylinka ode mnie, no. Czyli teraz bym mógł już spokojnie podchodzić po 97 punktów, 96,5 na pewno. Janek, ma tu tyle jeszcze roztomajtych łonych, ze grudek, jakieś rośliny, a on go do to nic szczególnego, no ale do mnie to ciekawe. Durśną kokot tu pieje, pieronie kurzyce łażą, no go to jest normalne. Ale, to jest normalne. Ale, no a to jest coś ciekawego go to. A to jest tyle ciekawe u nas, to można tu na Śląsku na naszej części zauważyć. Jest dużo takich kapliczek, grotek, maryjnych głównie, które ludzie budują i to jest budowane na cześć tego, nie? Na rocznicę prymicji. No. Ja byłem tu prymicji w tej chałupie po prostu przed wojną w 1933 roku, bo w 1935 dokładnie nie powiem. Tam pochodził faraon i po prostu wybudowali taką okazałą, można powiedzieć, grota. Niedaleko twojej chałupy mamy nieskoro barokowy kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem świętego Jakoba z 1794 roku, ale no i wśród był tu kościół drewniany. Był drewniany, potem był pożar, wiadomo, kościół był zniszczony. No teraz jest pięknie odnowiony, niedawno dom parafialny. Widzicie jak on wyglądał w tym momencie, no można powiedzieć świeci, a świeci tym świeżo odnowiony. Słuchajcie, no tak widzicie, tam jest typowo ulicówka,
kościół centralny. Sam teraz po prawej stronie, po mojej prawej ręce, kiedy był folwark. Typowo ulicówka, można powiedzieć typowo śląsko wieś. A co do kościoła jeszcze, to on był rozbudowywany, ja? Po 1805 roku. Turm potem był też... On był w czasie wojny, on był systematycznie rozbudowywany, bo to nie było tak, że wiadomo ludzie zaraz... To był przede wszystkim był zniszczony, w czasie wojny była wieża zniszczona, wieża do wojny była drewniana, potem była... Do II wojny światowej go doszło? Do II wojny, która już jest murowana. Ona też była chyba lata 80., 90. była przebudowana przez poprzedniego proboszcza. Rozumiem. Ale obecny proboszcz całe wszystko odnowił. Ale naokoło mamy takie tabule ze niemieckimi szrajbunkami. To był Kirchhof kiedyś, ja? Naokoło tego kościoła i to co zostało, ja? Tam jest wyeksponowane. Tak samo ofiary cywilne podczas II wojny, nie? Bo w 1945 też były pochowane przy kościele, w mogile można powiedzieć, no bo nie było innej opcji, bo nie było jak się pochować tych ludzi. I tam jest też ciekawy beispiel, co ja tam skamerował, zaś tym familijne miano to co ja mówię Y z 2 kropkami. No to jest charakterystyczne do Śląska, ta litera ze staroczeskiego alfabetu, co też tutaj fungowało w rozmaitych mianach. Przy kościele mamy dynkmal z I i II wojny światowej. Pierwej on wyglądał troszkę inaczej. Były tu miana. To jest odnowione w latach 90. I mamy taką anegdotę ze II wojny światowej, tak richtig już po wojnie. W czerwcu 1945 roku sowieckie wojoki tutaj przyszły i porwały 13 dziołchów i zgwałciły je. Nie skorzy zaś przychodziły, prosiły o dziołchy. No w końcu miejscowi przekupili ich gorzoło. No i tak to wyglądało. Janku, kajmy teraz sum. Pola, kaj żeś nas wykludził. Szczere pole, słuchajcie. Szczere pole, ale naznaczone bardzo mocno historycznie. Słuchajcie, tutaj stoimy, tu za nami. Ostatnio pozostałość, można powiedzieć, po jednostce przeciwlotniczej, która tu istniała w czasie II wojny światowej. Niemcy to były pierwsze naloty bombowców B-24 amerykańskich na zakłady koksownicze. Akurat ich tu nie widać, tam widać lekki dym za drzewami, ale sam są zakłady w Dzieszowica, udetalnie. Kręcili my tam film, kręciliście, możecie sobie obejrzeć. No i słuchajcie, i sam był w kierunku lasu, tam było kilkadziesiąt stanowisk właśnie flaków, tam była obsługa, tam była jakaś kuchnia polowa, sam był radar główny, tu przed nami można powiedzieć, teraz to już jest zarośnięty, tam wysadzony bunker, taka jest pozostałość. Tu było kilkadziesiąt stanowisk, tych właśnie dział 8-8, co im się udało zestrzelić. Przede wszystkim największy nalot był w roku 1944, to bodajże to był początek lipca. Wtedy im się udało zestrzelić bombowiec strategiczny, ciężki bombowiec B-24 amerykański, właśnie tu można powiedzieć nad nami, i on właśnie rozleciał się nad wioskami Mechnica, Kamionka i przeżyło, 7 zginęło, aliantów 3 przeżyło. Co ciekawe, tu w Zegrodkach w Kamionce, zaraz pojedziemy do Kamionki. No, to w planach nie było w tej Kamionki, no ale... No nadjedziemy tak... No nie no, ale będzie tak, jak plany się zmieniają. Kamionka jest bardzo ciekawa. Zgodą, że 4 dorfy, a może będzie 5, a może będą 4, bo może tego 4. Jednego tam zacinkrzego nie będzie. To wszystko, słuchajcie, je takie... No pieronie Bruno ciepie tą mycką ma. I słuchajcie, ten bombowiec się rozleciał tu nad nami, można powiedzieć, i bele kajsa ludziom do Zegródek powpadało. 7 zginęło wojoków i co ciekawe, oni zostali tu na miejscowym Kerchowie pochowani. Normalnie jako, można powiedzieć, humanitarnie, jak ludzi pochowali. To był obowiązek. Wehrmacht musiał wystawić, można powiedzieć, taki, to się go dało, delegacja honorowa, po prostu wojoki chowali tych, można powiedzieć, wrogów, ale przede wszystkim ludzi. I potem po wojnie byli ekshumowani. No i tu było kilkadziesiąt dział. To było najciekawsze właśnie, ten bombowiec. Prawdopodobnie, jeszcze, że doszło do takich dokumentów, prawdopodobnie jeden sam był bombowiec jeszcze napoczęty, czyli był uszkodzony i kaś tam potem zleciał w kierunku Krakowa, nie? To było takie ciekawe. To jest mocno zakorzeniony sam jeszcze w pamięci tych ludzi. I co ciekawe, druga historia,
dotarliśmy do człowieka, który tu służył. On zmarł w tamtym roku w Ameryce, jeszcze dożył 90 paru lat. Jako młody synek tu służył w tej jednostce i co ciekawe, przed chwilą widzieliście kościół, no i historia właśnie zniszczenia wieży z kościoła. Ten człowiek twierdził, bo ludzie z Mechnic, niektórzy twierdzą inaczej, ten człowiek twierdził, że po prostu na wieża w kościoła w Mechnicy Ruscy już weszli do wsi w 1945. Snajperzy tam siedzieli, no jeden sam z obsługi właśnie, tak mniej więcej kaś w tej okolicy to musiało być, bo sam były pierwsze stanowiska, tam nie było stanowiska, to kaś w tej okolicy, po prostu dostał, to jest mniej więcej kilometr, a snajper dobrze i dostał po prostu, został zastrzelony i wtedy oficer się niemiecki zdenerwował, kazał wycelować jednego flaka w ta wieża, nie? I po prostu zestrzelili ta wieża starą razem z tymi Ruskami, co jeszcze moja sąsiadka, która to pamiętam, no teraz już przeszło chyba 90 lat, też to pamiętam, no i oni, można powiedzieć, oni mieli te swoje zachy białe i po prostu oni spadali jak gołębie z tej wieży, nie? No i taką była historia. Teraz to już widzicie, na jeden relikt został, to już my jeszcze niedawno siedzieli, a teraz to już festy zarosło. Ja. No, są my w tej kamionce już, dorf zmiankowany we 1300 roku i mamy tu taką kapliczkę. Czemu my tutaj przybyli? To jest dzwonnica woda. To jest kapliczka, dzwonnica, nie? 1812 to był wielki pożar i chyba jak dobrze pamiętam, w tym miejscu jakoś pożar zatrzymał mniej więcej, no i na cześć tego ludzie postawili ku czci świętego Floriana, patrona strażaków, feuermanów, postawili kapliczkę i do dzisiaj, w zeszłym tygodniu, w zeszłą niedziela był odpust, zawsze ludzie idą procesją do Mechnic, do kościoła prawosławnego. No widzicie, to jest ważne, tam są nazwiska poległych w II wojnie światowej. Co ciekawe, II wojnie światowej. W I wojnie światowej też byli ludzie, którzy na przykład, że próbował, na przykład jedno nazwisko od człowieka, który bodaj zginął Festum Breslau w 1945 pod Wrocławiem, zginął. I stąd pochodził? Ja, z Kamionek, no i wiadomo, ci ludzie byli na całej Europie i przyszli albo w Łagru zginęli. No i Rzech szukał właśnie w archiwach, próbował tu znajomemu pomóc odnaleźć, bo to jest chyba jego opa, bo to był ujek jakoś tak. No ale się nie udało znaleźć niestety, kałon pole, kałon leży, bo to wiadomo, potem się szuka. Tak samo ja mojego praupy, moich ujków ze strony drugiego praupy, którzy pochodzą z Annabergu, notabene też zginęli, głównie wszyscy chyba na Ostfroncie. I też my szukali tych miejsc, kaj ci ludzie leżą. Tak samo ci ludzie, to są praktycznie wszyscy nazwiska, patrząc, to są jeszcze ludzie, którzy nazwiska tu zachowały w tej wsi. Ta pamięć jest kultywowana. Widzicie, kapliczka też jest pięknie odnowioną. Każdy tu ma swoje zadanie w tej wsi, bo sąsiad jest od wodnienia w tej kapliczce dbają tu. Wszyscy, jest też, co ciekawe, tu jest też książka wydana, bo nazwa wsi pochodzi z niemiecko Steinbirn, czyli od gruszek takich twardych. Tam jeszcze jedno drzewo się zachowało, chyba u Malecy, coś takiego, bo nazwisko, teraz to już wiadomo, teraz już w innych rękach, ale drzewo się zachowało, od tego sobie za nazwa tej wsi i powstała książka, właśnie Kamynka, wieś z gruszą w herbie, coś takiego, taka nazwa. To jakbyście kiedyś znaleźli, to może już ciężko znaleźć, ale jest książka wydana, jest cała historia Kamynki, nie będę za dużo opisywał, bo to idzie w internecie znaleźć pana Niewiema, który to wszystko dokładnie opisał. A teraz, wiecie, nie będziemy przedłużać, no, jedziemy nad Flus, czyli Prüm rzeczny na Odrze, zanim musimy wrócić trochę do Mechnic, ale o Kamynkę trzeba zahaczyć, trzeba obejrzeć ta kapliczka, ona jest naprawdę fajna. Dach jest zrobiony, wszystko co jest zrobione na nowo, wszystko odnowione. Ludzie mają ta pamięć, to jest przede wszystkim pamięć o tych czasach odległych, no i o tych ludziach, którzy zginęli w czasie I i II wojny światowej. Mamy istno wieś, naprawdę te zabudowania i tak dalej. Tu mamy cipy, mamy boczunia. Bociany tam. I te zabudowania są tu takie charakterystyczne do tej tajle Śląska. U nas troszkę inaczej to wygląda. No kuknijcie to, jako to
wszystko wygląda. Fest mi się to podoba. W Mechnicy mamy fest zwiedowno rzecz. Posprawiej. Tak richtig. To miejsce, kam my już teraz po stronie z Rzeszowic. Ja, bo my przejechali, to będziecie mieli tak we przebitkach. Według granic Flus znajduje się w Rzeszowicach, ale od zawsze go dali, to jest prum ze Rzeszowic do Mechnic. Ja. Jedna strona Mechnicko, jedna Rzeszowicko. Ja. I co ciekawe, to prum ręczny, bezsilnikowy. To jest, nie wiem czy jedyny w Europie, ale na pewno jedyny w Polsce. Taki prum, na przykład na Śląsku Grzegorzowicach mamy też taki prum na Odrze, ale on jest na motor. Na motor, nie? Ja czyś tam też nagrywa Ja. ten flus. Nie, to już nie przypominam. Przede wszystkim ten flus w tym miejscu trochę był przesunięty kiedyś, no ale on był, można powiedzieć, od zawsze. A jeszcze tu było pora innych przepraw, kąsek dalej była też przeprawa. To jest też związane z jakimiś tu po drugiej stronie rzeki, jakimiś w Krampie były jakieś kopalnie małe, jakieś tam wyrobiska. Też sam był taki, jedna rodzina o pochodzeniu szlacheckie, oni się z Gaszynami z Żyrowi kolegowali, współpracowali i potem ta Odra ona była uregulowana, to potem dali. To jest akurat koryto, które było zawsze, nie? Ale tam potem jest dalej uregulowane. Tak samo mamy tu bardzo fajną starą Odra w Mechnicy, są fajne ryby, fajnie idzie czas spędzić. Bardzo dużo zieleni, przede wszystkim obszar Natura 2000, Łęk Rzeszowicki, samo my nawet mamy orła bialika, który ma tam specjalne miejsce wydzielone, tam jest masa czosnku niedźwiedziego. Jeszcze tydzień temu sam było, jak se jechało przez las, nie ino zapachy, ale przede wszystkim kolor biały był, wszędzie był czosnek niedźwiedzi, bo pięknie to wyglądało, cały Łęk Rzeszowicki. I tu się we kuchni używa tego berlaucha? Ja, no. Bo to we niemieckiej kuchni jest popularne, nie? Ja, u nas też. Ludzie bardzo lubią czosnek niedźwiedzi. Ja rod bych spróbował, bo chyba, że ich nigdy nie jadł. Ja, teraz już nie jest sezon. Przyjada, sezon to na wiosnę. Musisz mnie na wiosnę, bo wiadomo, czosnek zaprosić, jak będzie kwit. 10, berlauch, nie. On jest najlepszy, go się powinno jeść, jak ma 10-12 cm. Dopiero przed kwitnięciem, wiadomo, jak już kwitnie, już go nie można jeść. Przed kwitnięciem, jak jest młody, to on jest najlepszy na sznita, czy coś z niego zrobić, obojętnie. Słuchajcie, teraz się znajdujemy na takim małym Kerchowie. To jest Kerchów z przełomu XVIII-XIX wieku. Zdania ludzi są rozbieżne, kto tu dokładnie leży. Na pewno tu są wojowki, no, czy to są Francuzy, czy to są bawarskie wojska, czy to były Prusacy, może i ludność cywilną. A z czego to się wzięło? To się wszystko wezło z epidemii cholery, która tu panowała właśnie jako oblężenie Koźla, oblężenie twierdzy Koźly. Zaraz pojedziecie do Winkrzyc, to jest też ważne miejsce, jeżeli chodzi o oblężenie Koźla, bo tam przede wszystkim te wojska tak stacjonowały, to oblężenie francuskie miało miejsce. Słuchajcie, ja wam dziękuję, bo już będziemy powoli żegnać. Ja jeszcze mam też dalsze obowiązki. Sam jadę na mecz, mam ligę lokalną, też sędziuję rekreacyjnie. Trochę trzeba, wiadomo, trochę do ludzi, bo to jadę do Szczeleczek na przykład, a też Sebastian doznał już te tereny, jakie tam jest zabudowania. Co ciekawe, Szczeleczki nowo odzyskały prawo miejskie po wielu latach. Mamy na Śląsku kolejne miasto. I dziękuję wam żeście przyjechali, żeście mnie odwiedzili, zapraszam zajść, byście chcieli. Odwiedźcie mnie tu idzie fajnie czas spędzić. Ja to jest zawsze każdego przyjmę. Mieliśmy jeszcze jechać do Komorna, no ale i on powiedział, co się nie werci. Tam jest jakiś dwór ze przełomu XVIII i XIX stulecia, zaniedbany w rynkach prywatnych, toż są my teraz we Większycach. Kaj mamy richtig fajnisty pałac wybudowany we neogotyku we 1871 roku, genau wtedy, co powstawał II Reich niemiecki. A te place od 1852 roku przynależały do Maxa Heimana, który wybudował nieskorzej ten pałac. No i to założenie parkowe we stylu angielskim. W 1912 roku przejął to wszystko Emil Pyrkosz, który przed II wojną światową przekazał
to na cele społeczne. W trakcie II światowej walki był tutaj lazaryt, a od 2003 roku mamy tutaj prywatną restaurację. Niestety nie wlezymy dryny, bo no, moglibyśmy, no, ale hańsą komunię i to teraz trochę nie wypada. Widzimy, co postowo tu chyba jakiś hotel, fajniście zaaranżowany to jest. Mamy tu też we Większycach taki mały kościółek zabytkowy pod wezwaniem świętego Urbana. Dobra, teraz jadymy do Ryńskiej wsi. Na koniec Ryńsko wieś, Reinsdorf. Pierwsze wzmianki o tym placu to 1286 rok. Wtedy czytamy o Villa Rynensis. Dorf ten prawdopodobnie założyły kolonisty z nad Rynu. A pierwsze co nas wito to Mainbaum. Fest charakterystyczny dla całkiego Śląska kiedyś, dzisiaj do Górnego Śląska, szczególnie do tych zachodnich placów Górnego Śląska, no bo na wschodzie mało w to ten Mainbaum już dzisiaj stawio, no Langer stawio, no to jest na wschodzie, bo to jest we Krasowach, no ale tak to, no na Zicher w coś jeszcze ja, no ale mało w to. Tukej, richtig, te tradycje są. Słyszałeś co jeszcze na Cieszyńskiej tajli Górnego Śląska, takie cosik je, ponoć też we Wielkopolsce, ponoć we niektórych wsiach Podhala, no i na Łużycach, tam to richtig tak jest. Budynek przed którym mamy Mainbau przynależy do DFK, a obok mamy rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Urbana, budowany był w latach 1979-1985, no ale przodzi był to drzewiany kościół, budowany w latach 1924-26. Jeśli się rozchodzi o ten kościół i o katolików, no to nie ma nic zwiadownego. No ale pozostańmy na chwilę przy konfesjach, bo od 1824 roku dwór i majątek we Reinsdorf przynależał do familii Winsze, która wybudowała tutaj browar, który fungował do 1945 roku. Familia Winsze to familia Herrnhutów, a Herrnhuty to morawscy bracio. A morawscy bracio to kontynuatorzy czeskich braciów, a czescy bracio to husyty. Duchowi spadkobiercy Jana Husa, który w lipniu 1415 roku spłonął na stosie we Konstancyi. Herrnhuty działały tutaj i na Śląsku, i we inkszych landach niemieckich, no bo w XIX stuleciu i przodziej też od połowy XVIII stulecia te place przynależały do Prusów, a Prusy były wanielickie. No a wanieliki współpracowały ze inkszymi protestanckimi konfesjami i tutaj mieli zwola. A Morawy, Czechy i mały kąsek Śląska, który ostał przy Habsburgach, no hań nie było zwole. Bez to tutaj zakładali no roztomajte dorfy, no i tutaj fajniście żyli. Herrnhuty. Słuchajcie, Buchrzek dzisiaj we kościele wanielickim we Mikołowie i tam mamy taką płaskorzeźba na ambonie, płaskorzeźba biskupa herrnhuckiego Zinzendorfa. Otóż to wszystko tu jest znane, no ale zapomniane. Pamiętacie, jak we zeszły tydzień pokazywał, że sztrasa dla kołów? Tutaj mamy kontynuację tej sztrasy. No, tutaj nie ino dla kołów, no, hań ino dla kołów, tutaj już i dla kołów, i dla tych, którzy chodzą piechty, tak jako ja to robię. No, tutaj były glajzy, bańskie glajzy. No, nie ma dobrze, co jest cosik. Szkoda, co tu jakieś takie nie zachowały się te glajzy. Można by to fajniście wkomponować. No, trudno. Mamy dzisiaj cosik bardziej popularnego od cugów, koła. No, dobre, niech będą i koła. Sumy na Friedhofie, jako w to woli
Kirchhofie, cmentarzu. No i mamy tutaj taki ek kuzocy familie większe. No a tu są ich graby. A obok konsekdali mamy dynkmal kuzoce tych, którzy polegli we pierwszej i drugiej wojnie światowej. We pierwszej 37, we drugiej aż 253. Oddawamy wszystkim Ślązokom, którzy poszli na front i bili się o nie swoje sprawy. Od lutego do lipnia 1807 roku Festung Kozel była oblężona. Napierały tutaj wojska Napoleona, a broniły się wojska antynapoleońskiej koalicji. I tutaj były też bajeroki, bajerskie wojoki się broniły. Poległy. I tutaj na kraju wsi, przy lesie, przy polach mamy kaplica, która upamiętnia od dowozoca tym bajerskim wojokom. Mamy też dowódcy, artylerię, który poległ przy figurze świętego Jana Nepomucena. Bajeroka, który dzisiaj spoczywa na Friedhofie, który, jak wam pokazywał, teraz kimocie przebitka tego dowódcy. Zales Kajetan Graf von Spreti. I tutaj będę się z wami żegnał. Jeszcze raz wam festelnie dziękuję. Dziękuję też Janowi Sotorowi. Za tydzień wyjątkowo filmu nie będzie. Czemu? No bo we sobota jadę na dyktant śląskiej gotki. No, możecie tam też przybyć, to jest otwarte trafienie w Rybniku. A we niedziela, znaczy jak to będzie we piątek, no to będzie na drugi dzień, a ten dyktant, co byście wiedzieli, dzisiaj za tydzień. A we niedziela mamy roczek Bruna Wilyma, naszego synka. Toż też nie do rady. Za 2 tygodnie planuje być w dorfie Polsko-Cerekiew. No, dali będziemy penetrować Krys Kandrzyński. A jeszcze dali planuje gmina Gnadefeld. Mam nadzieję, co trafia się tam ze Markusem Krautwurstem. No, jeszcze musimy się dokonać. Chowcie się i filujcie mnie. Abonirujcie, jeżeli też na Facebooku i Instagramie. Pyrsk.